Vamos a hacer el unboxing del paquete que nos dieron aquí en Mexicali, número 147. Postercito del recorrido del medio maratón de Mexicali, número 44. Camisetita. ¿Qué tal, Unos dulcecitos y una aspirina. ¿Para qué? Para que no les dé infarto, yo creo. ¿O qué opinas tú? Déjenlo en los comentarios. La camisa está como para jugar básquet, ¿no? ¿Qué dicen? El colorcito. Se ve de las canchas de básquet.